Pagramdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off ilag tabi sa silent mode and sa endo mga cellphone. Di kayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi as solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos marhay na banggi po sa endo matugang, luhod po ang gabos sa pagpamibi kan orasyo imperata. Sa ngaran ka namasin kan Akyas kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan man nagangalasan ka sa imong linalang, hulikan sa imong pagataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami nagimarhay na para ataman kan sa imong linalang, day mi nasabotan asin autoban sa imong kabutan at amano ng kinaban, an kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatayan minan padosang balikan sa mong mga pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol, asin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, day kami mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mong mga kasalan, ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayin mo kami magtalubo, na maging mga responsabling para ataman ka sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangipo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Please rise for Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Sa liwat, Diyos marhay na banggi po sa indo mga tugang. Ngunyan ay ika-Domingo, Domingo ika-27 kan ordinaryong panahon. Ang satuya pong mas intentiones, iyo po ang mga minasunod. Pasasalamat. Dulot ni Mr. and Mrs. Luel M. Morcilla for passing the Geodetic Engineering Licensure Exam 2025. Dulot ni Janelle Madrona, Maria Isabel Dumanais, Dalia Marie Bergonya, Jana Dominic L. Loreto. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Miss Ernesto and Arlene Relucio. Para sa espesyal na kaagadan, for good health of Sun Lee Nasol Tai, dulot ni Nora Nasol, for protection
and health of Sun Lee Nasoltay, dulit ni Nora Nasol. St. Jude, tulungan mo po ako na magkota ngayong Oktubre 2025, dulot ni Eliza Embron. Para sa mga kapayngaluan kan mga kalag, Jesus and Hipolita, dulot ni Marilu Rio Freo, Felix Jr. and Hortensia, dulot ni Cal Ortiz and Almonte family, and for all souls, dulot ni Mr. and Miss Ernesto and Arlene Relucio. Banwaan ng Diyos, tindugpuan gabos, asinawiton niya ito ang awit sa pagpuon. Ayon man yato ang intensyon tuman sa mga tugang niyato na salanta kan mga nakaaging bagyo asin man ang linog sa indang pagtindog iraray pagbangon lugod mamidbidan ninda ang mahal na Diyos na danay na uya sa sainda. Sa ngarang kanama, sinaki, sin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sin katoninongan, Isu Kristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios, sin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, taan sa tumakasalan, tangani magkanigyo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, sin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ng makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurandan ng Diyos, maherak man lagod sa to, ang Diyos na makakaman, asin makapatawadan sa tamakasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Asin sa dagang katuninongan sa mga taong narayan ko. Ginoo maumika, inurot niya umika. Sinasamba, pinapamuraway, pinapasalamatan. Ulikan dakula among kamurawayan. Ulikan dakulang kamurawayan. Kaguranggan na Diyos sa ating nangipon, kasamang magkakamhan. Kaguranggan aking butong Yesu Cristo, kaguranggan na Diyos, Kordero kan Diyos, aking naman. Ikan na nagpapara kan mga kasalan, Ang hinapan ay rakit kami. ikan na nagpapara kan mga kasalan. Ang hinapan akuan sa mo, akuan sa mo, aking mahirap. Ikaw na nagtutukaw sa tuho ka naman, kahiramin kami. Kay kasanan, wanan, ikasanan, kagurangan, ikasanan, murog kahalang ka. Yesu Cristo, kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan, kamurawayan sa kaligtasan. Kamurawayan sa kaligtasan. Mamibi kita, Diyos na makakamansagod pa man na sa dakula mong karahayan, labi pa sa mga merito, asin kamawotan kan mga nagaarang, pabuloson mo sa moan sa imong pagkaherak, tanganing patawadan mo ang anak ko natatakotan, kan mga konsensya, itao mo anday mahagad nin pamibi, huli kay Yesu Kristo kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamang nabubuhay asin nagahade kasarokan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ang liturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, pinapagramdom kita na ang Diyos kan suanoy na panahon, nagtaram sa paagi nin mga propeta, alagad ngunyan, siya nagtataram sa kapanoan huli kay Yesu Kristo, na sa iyang bugtong na aki. Ang aki na ini, bako sa naordinaryong parapahayag, kundi sarong panalmingan kan kamurawayan, kan urog kalangkaw na Diyos. Himatain niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Habakuk. O kagurangnan, sagud no arin ako magahagad nin tabang bago mo dangugon.
bago mo kami ililigtas sa kadahasan. Taano tay tinutugot mong mahiling ko ang mga kasakitan na ini? Paano mo natatagalan ang pagmasid sa mga salanggibong ini? Nasa palibot ko ang karatan sa kadahasan. Ang pagralaban sa kapag-iriwal, yaon sa gabos na lugar. Iyo ini ang simbag sako nin kagurangnan. Isurat mo nin malinaw sa mga tabla ang ipapahayag ko sa imo. Tanganing maski sa sarong herilingan, mababasa iyan. Isurat mo iyan huli ta daipan napapanahon, tanganing mautob iyan. Alagad madali nang mag-abot ang panahon, asin magkakatotoo ang ipapahiling ko sa imo. Pwedeng mahaloy nin kadikit ang pag-abot kaiyan, alagad halaton mo, mangyayari iyan, asin dai iyan mapupugulan. Iyo ini ang mensahe. Ang mga maraot dai mabubuhay, alagad ang mga matanos mabubuhay, huli ta maimbod sinda sa Diyos. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kun ngunyan madangog nindo ang tingog kan kagurangnan, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Kung ngunyan, madangog nindo, tingog kan kagurangnan, hari pagpatagasan sa indong mga puso. Madya, awitan niyato ang kagurangnan, maugmang umawunta ang gapo nin satong kaligtasan. Dumulog kita sa iyang atubang na may pasalamat, sa kaugmahan mag-awit kita sa iya, nin mga awit nin pag-umaw. Kung ngunyan, madangog nindo ang tingog kan kagurangnan, hari pagpatagasan sa indong mga puso. Madya, magduko asin magsamba kita, lumuhod kita sa atubang nin kagurangnan na satong kaglalang. Huli ta siya an satong Diyos, kita an banwaan na sa iyang inaataman, an mga karnero na sa iyang pinapakakan. Kung ngunyan, madangog nindo ang tingog kan kagurangnan, hari pagpatagasan sa indong mga puso. Hinanyugan nindungan yan an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong mga puso, siring duman sa Meriba, siring kanal daw sa masa duman sa kalangtadan, kanako binalo kan sa indong mga ginikanan, asin pinagprobaran, mas kinahiling ninda an sa kuyang mga gibo. Kung ngunyan, madangog nindo ang tingog kan kagurangnan, hari pagpatagasan sa indong mga puso. Si San Pablo, sa iyang surat kay Timoteo, nagsadol na liwat palaado ng biyaya ng Diyos na sa iyang inako sa paagikan pagduunin mga kamot. Andarakan regalong ini, bakong takot o kaparusawan, kundi kusog, pagkamuot, asin pagsayuma sa sadiri. Ang mga bagay na ini, dapat yaon man sa lambang binunyagan, urog na kun yaon sa tao nin mga katibaadan. Himatayon niya itong ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikadawang surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga tugang, kaya pinapagirundom taka na urog mong gamiton ang regalong itinaos sa imo nin Dios, kan iduta ako sa imo ang mga kamot ko. Huli ta ang spirito na itinaos sa to nin Dios, bakong nagpapatalaw sa to, kundi pinapano kita nin kapangyarihan, pagkamuot asin pagpugol sa sadiri. Kaya di ka masupog na magpatotoo para sa satong kagurangnan. Di mo man ako ikasupog. Ako na nabibilanggo para sa iya, kundi akoon mo an sa imong kabtang sa mga kasakitan dahil kan marahay na bareta, sa tabang kan kapangyarihan ng Diyos. Gibuhon mong arugan ang mga itinukdo ko sa imo, asin magdanay ka sa pagtubod, saka sa pagkamuot na inako ta dyan kay Kristo Jesus. Sa tabang kan Espiritu Santo na nag-eerok sa to,
Ingatan mo ang katotoohan na ipinaniwala sa imo. Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Nawayan sa imong kagurangnan. Nagsabi sa kagurangnan ng mga apostol, pakusugaan sa mong pagtuwod. Sinabihan sindagan kagurangnan, kunin ko ka mo nin pagtubod na siring kan pisog nin mustasa. Masasabihan nindo ining kahoy na si kamoro, magabot ka dangan makatanom sa dagat. Asin makuyog iyan sa indo. Halimbawa, igwa ka mo nin surugoon na nag-aarado, nag-aataman mga karnero. Pagabot niya hali sa uma, haalokon daw nindo siyang magkakan, dain ang God. Kundi ini an sasabiyon nindo sa iya, andamaan sa kong pamanggihan, dangan magsangli ka, asin maglingkod sa ko, mantang nagkakakan ako. Pagkatapos ko, pwede ka nang magkakan. Pinapasalamatan daw ang surugoon, hulit kinuyog niya ang pinagbubot sa iya, dai, arguman kaan kamo, kung nagibo na nindo ang ipinapagibo sa indo. Magsabi kamo, mga surugoon sana kami, ginibumihisa na ang sa imong kabutan. Maray na bareta kan kagurangnan. Ako mo sa imo, Kristo. Good evening po sa indo. Medyo pero difficile ang Ebanghelyo sa ngunyan, ang pagsabot niya ato. Inulita, ikaw ang nga parte na garo nagko-contradict no, sa mission kan sa tong kagurangnan. Ini po sa parte na sabi paga, maghagad kita sa iya, asin itatao ang buot ta. No? And so, itong nag-uswag man ngayon sa rong tao, ninudita ang mga itinaong kabutan o mga kakayahan, abilidad, is really for progress. Alagad kung nalilingawan man ang obligasyon ta sa kapwa, nagiging sa hindi yung para sa sadiri, digdi karon nasasala. Ninulita, sabi baga kang kagurangnan, kita sa na mga surugoon, di kita pwedeng maging kagurangnan. Kaya, kung iguaman na mga balak na so kagurangnan na ang susurugoon, kita na sa mautos sa iya, dahil man po karoon pwedeng mangyari. Kaya, siguro, sa tuyang paggurupuropa na ang tinao sa tuyang mga kakayahan, mga abilidad, para nga ni sa paglingkod. Tanganing an kahadayaan ni Diyos, mapo na nadigdi sa daga. Sa ino ito babasahon, pigsabi sa ni Propeta Habakuk, na in front of so many problems, violence, injustice, kung ano pa, garo ngaya dayong pigigibo ang Diyos. Karong iya pigahalat-halat pa, samantalang dakulo na ngayang biktima, kadakol na ngayang mga nag-aagadan. Garo man bagang unyan, sunod-sunod ang kalabidad, dakulo nagtitios, dakulo buporisaw, so mga itoon sa
Cebu, dumaan nagtuturog sa luwas kang arong, baka may aftershocks, sin ko na ano pang mga kinakatakutan. Natangay ta din naghihiro ang Diyos. Nagkapangadya man nga kita. Ano pong bot sabihin kang day naghihiro ang Diyos? Kita na mga nakamidwit sa iya, kitang mga nagpabunyag sa iya, sa iyang aki sa Jesucristo, sabi baga tinutugdo, kita na sa mga kamot, mga bitis, mata, talinga, kan kagurangnan. Tinulit na nagkakumpesto kita kan sa iyang hawak. The church is the body of Christ. Kita na mga membro, kita na ang mga bagong parte ni Kristo. Si Kristo ang head, kita ang mga kabtang o mga parts of the body. Kaya itong mga talento ta, mga kayahan, pinag-aralan, abilidad, these are all the ways by which we will serve each other. Hindi naman na kada kalamidad, kada pangangaipo, we will call on God. Ano kan si God? Garo na sa na ordinaryong para magic or ordinaryong parabulong. So, pinapaliwanag garo digdi na sagod kita tao, we are the workers, we are the servants. Kaya, maski pagod-pagod na kita, pagkapagal-pagal na, kita manggiraray ang maset kan table, kita manggiraray ang mahanda kan pagkakan kan kagurangan. It might be sad, pero that's our humanity. Yan ang pagkatawot ta. Baga umangita Diyos. Good siring, ang pagdulo kang mga disipulos sa kagurang na padakulaon, padagdaganan sa inang pagtubod, kaya po pwedeng maintindihan sa konteksto kang naging apostolado kang mga apostles or mga disciples. Ang background kay ni, pigpadara bagasinda ni Jesus sa iba-ibang lugar to announce that the kingdom of God is already at hand. Cure the sick. Announce the good news. Kung ano-ano pa. Alagad kang pagbalik, so reklamo kang mga disciples na so ibang ngaya, may ngaya na papaulian so mga nag-ialang. We failed. So iba naman, napapalaya sa mga marumpot na espiritu. So garo, depressed man sa mga apostles. And pag-report din na kay Jesus na ano nga ang pagkukulang mi? Increase our faith. Baka nga kulang ang pagtubod mi. So, sabi ni Jesus, medyo difficile tindihon. Kung ang pagtubod nindo kasing laki ng mustasa, na dahil pa man ako nakairing mustasa, pero sabi sa dayuton da iyan, napisog, the smallest of seeds, and yet pag may na bunga na may hatalubo na, nagiging sarong dakulang kahoy, no? Kung sa'y nagsaralag sa mga gamgam, and people take shade under it. Ngunyan sa pagkasabi ni Jesus, kung kasing laki kang mustasan sa inyong pagtubod, you can say to the tree, be uprooted, maggabot ka, as in, magduman ka sa dagat, masunod na iyan. No? Garo nga mag-imposible. Pero ang bot sabihin, dahil imposible sa tunay na pagtubod. Ini pang pagtubod na dahil paboro bago, pirming bukas sa grasya kang mga Diyos, pirming nagkapasalamat, pirming bukas sa pagtabang sa kapwa. Ninuli po, sometimes, common baga sa tuya, pag pobre pa, dahil pang pangaran, nagupod pa sana sa primero, malang buot, no? Mabuoton, everybody's katabang o kaya tinatabangan. Pag nag-uoro asinso na, dahil na, numidikit ng mga kamidbid, tago na magtabang. Lalo na kung nakaduma na sa abroad, kung ano ng mga signs of progress, nakulao ng harong,
may bakod na, may mga Doberman ng mga gwardya, nagkarobag-abot ng makipaghalubilo sa kapwa. Baka maubusan ang kayamanan, etc., etc. Baka man po karoon ang patutunguhan ng pagiging Kristano. Kaya, so itong pisog kini mustasa tinanom ninyo sa tuya, nag-grow, nahiling ta so ability, na tinaw sa tukang maladyo sa mga talents ta, inborn abilities, and we were happy. Naigwa kita kaan. Kaya lang, ano na nangyari? Kita na sa Diyos, maglingkod ka na sa ni kung kakitang mga katabang, kita na so hadi-hadi, di ba? So mga contractors, flood control projects, di ba? Living in all the riches, samantalang so iba, naghihirap, biktima, kansain ng kapabayaan, etc., etc. Kaya kung araw ka na nangyayari sa pisugan mustasa na itinanom ng Diyos, siguro may mga panalangin kita na data na aako ang resulta. Because God wants us to reflect. Baka urog kang magiging masama pag turutawanan kitang kwarta, pag tinutawanan kitang swerte, naiiba sa pagkatawo mo. Kaya siguro araw kayo ni pig-withhold po ni kaguranglan so sa iyang tabang. To let us think. Sabi baga duman sa first reading, maabot, surely it will come, but do not get worried or nagmamadali ka. Nagkaroon baga minsan ang mga prayers na ganyan, Lord, St. Jude, Mama Mary, nauna po, kay Pon ko po, nauna. Di ba, garo kita nagkukumand, humingi ka lang ikaw pa ang matapang, no? So, minsan, ang prayer dahil maintindihan, ganyan po. Pigpipirit sa Diyos. Samantalang, we are being taught na what we need, God knows. Because He knows everything. Kaya lang, yun na nga ni, andi kita nakakalat. O, bago na mo, harap tagabos ang padumanan kang hinahagad ta. Some of these things we ask might lead us to sin. Some of them might lead us to haughtiness, to pride, closing our hearts to the needs of other people. Kaya po garo na yan pigtatao, imagine kung gabos kita mayaman, kisa na daw ang pobre. Kung gabos kita may jet, tige isa kitang helicopter. Sisi na daw ang malunad sa jeep. Ano po? Hindi man ang pigapangyari. Dahil na maroromdoman ang Diyos. Dahil nakita manubin na St. Jude. All of these things that we are doing in all our humility, kapakumbabaan. Abo kan Diyos na mangyari yan, dahil nakita mabukas sa iya, as in, matabang sa kapwa. Tayo pang padudumanan kan kahadian ng Diyos. If all of us are kings, all of us are proud of ourselves, wala na po nahahawak ng dumi, wala nang hahawak ng putik. Because we think highly of ourselves. Samantalang si Jesus, halos wala ng muka sa pagbugbog sa iya, kan siya pigpapadusahan, as in ipinako na garo sarong kriminal. Maybe God wants us to be always thankful sa makakaya na tinao niya sa tuya. Maski sa diton, kasing liit ng mustasa, kung pinapahalagan ta, ano po ang mga binigay ni Diyos? Buhay, trabaho, katahimikan, pagmamahal,
pagpatawad. Yung po bagang araw-araw na pigtatao sa tuya. And yet, we even thank God sa mga gano'n na binibigay. Naalala taman sa na pag may bagyo na naman, Lord, sana maglihis na naman sa bagyo, matunaw, etc. Sabi ko baga kang, kailan ko yung sinabi, na maski anong hiling ta sa kagurangnan, sa uli, siya pa rin ang kanyang kabutan ang masusunod. That is why, good or bad, sa paningin natin, kung naghalipuan sa kagurangnan, lahat po yan para sa satuyang kabutihan. Ta kung minsan ang judgment bako uman tama. We just want it for ourselves. Samantalang ang Diyos, tinitingnan po ang napakaraming bagay. Tanganing more or less, everybody is happy. Tanganing pong matanggap ang kanilang hinihingi. So ang mensahe po niya siguro na kaalinsabay sa season of creation na tinapos na nagaro kang October 4 with the Feast of St. Francis of Assisi na bindisyonan itong mga alaga, mga pets. Ang tinausatuyang kinaban, coextensive sa satuyang buhay. Kundi ang kinaubansay na kita maistar, kung na-poison na ang gabos na wildlife o mga kinakakanta, sa'yo na kita maduman. Ma-apply kita kay Elon Musk, tumaduman sa Mars, planet Mars. Nobody can afford. No? At pag duman mo daw, may sure ka daw na iistaran. Mga tugang sa puntong ini, yaon baga gabos ang pagsisi sa mga tudang nagkakwari, kung sisay-sisay, pero kita dito pigisisang sa dirita na mga sadit-sadit na tinapon na basura, nagko-contribute yan sa mga baha. Kaya plastic, inanod pasiring sa dagat, kakaonon kang sira, kakaonon taso sira, na nagkaon kang plastic, kita ang man sumalalason. So, we are all connected. Gabos sana, kita tinaawanin pag-isip, kita sana ang inot na mag-isip kayan. Tanganing itong mga detatao mag-isip sa mga sira, sa mga aso, o sisay pa man na irrational being, matabangan ta. And showing the thanksgiving and the extension of our pagpasalamat, pag-care sa gabos na partikan sa tuyang kinaban, pinapailigtas sa Diyos na kita continuing His mission na ang buhay, alagaan, ang itinao na buhay sa pagtubod, alagaan, tadyan po nahihiling ang pagkatao ta. Kung dahil nakitang care sa bawat isa, dahil na pigsunod so, sabi ni Jesus, mamot ka mo sa kapwa, siring na ko namot sa indo. Dahil man po pigsabing, ipako man kita sa krus, kundi sa bawat esperso, bawat kakayahan na pwede tang gibuhon ta. Dahil kita magpili, dahil kita mag-reserve kung kani-kanino. Kundi ang lambang opportunity na itinao, iyon na po iyan ang gigibuhon ta. Kaya itinao kang Diyos, tadyang ka na malaog. You're part of the plan, you're part of the mission. Lukod mga tugang, imbes na para reklamo, gibuhon ta na ang dapat ang gibuhon. Kang aning ang Diyos na naglalang sa to, mahiling sa tuya, ang sa iyang presensya, kita na mga sa iyang kamot, mga mata, mga bitis, iyon na po ang magibukan sa iyang mission.
sa tabang, ka mga pamibi, San Udas Tadeo, Santa Maria, Kabos na Santo, kita, maliwanagan, asin mag-iro, susug sa tuyang pagkakristiyano. Nagtindog na kita sa pagpayagan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos, amang makakaman. Kagibo kan langit, asin kan daga, kang gabos na nahihiling, asin dahi nahihiling. Asin sa sarok, kagurangnan, na si Yesu Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa ama, bago kan gabos sa panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos, nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya halis sa kalangitan, asin na nila man huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkot sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susug sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too ka nama, asin mamurawin na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ang sa iyang kadayan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba ka nama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtarang sa paag ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa mabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, bilang banwaan ng mga padi kan Diyos na binunyagan kan balaog nin pagtubod, magdulot kita sa Ama kan sa tuyang mga kahagadan, panahon pagsarig asin paglaom. Simbag sa lambang kagadan, kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganingan simbahan na nagpapahayag nin pagiging Kristiyano, magtalubo sa pagtubod asin pagkamuot para sa lambang saro. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Tanganingan sa tuyang pagtubod, magtalubo asin magkusog, asin padagos kita magmidbid kan sa tuyang lubos na pagsarig sa Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Tanganingan mga nagluluya, ang pagtubod asin nawawaran ng paglaom, mapukawan kan Espiritu, para sa pagbago kan sa indang pagdusay kay Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Tanganingan man naghehelang asin mga biyadi, ang mga maedad na asin nagsusolo-solo, magdanay na pusog sa indang pagtubod, dawa sa tahaw nin mga pagsakit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Tanganingan gabos sa mga gadan, patawadon sa indang mga kasalan, asin akuon sa kamurawayan ni Kristong para ligtas. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, mantang natatalastas mi na kun kami sana mayo kaming mahahaman, tabangi kami nga magdayupot sa imo sa pagtubod asin pagsarig, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Sa imo asin
sa kapwa. Magpamibi ka mga tugang, tanganin sa kuha sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugot kan kagurangnan atan sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamarawain kun sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangdan, namimibi kami, ako ang mga sakripisyong tinugdas kan sa imong mga tugon, sinuli kan mga banal na misteryo sa mong pinagsilibrar, susog sa katungdan, nintamang paglingkod, magkanigong utoba, ang pagpapabanal, kan pagtubos mo sa mo, liki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Toong maninigo asin dapat matanaw sa nakakaligtas, danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan Diyos na makakamanalayng kasagkoran. Uli ka na humutan mong aking Seso Kristo sa imong tataramon na iginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas para tubos, asin para tubos para sa mo. Nanilaman sa bagsikan Espiritu Santo, sinamo nagsabirhen sa pagutob kan sa imong kabutan, sin sa pagtipon para sa imo kan banal na banwaan. Nagdupas siya kan pinapasakitan, tanganing daugon ang kagadanan, sinipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kay bakan mga angiles, singabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarang tingog nagsasabi, Banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panawakan sa imong kamurawayan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Paladanan minadigdim, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana. Kaitasan. Kagurang na ni kanagadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabadala kanambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaakini, itinao sa iyang mga disipulos, na sabi, wag ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, singiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos, na sabi, maaga ko kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol, tanganing ipatawad ang mga kasalan, inipag-ibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan
tubo. Pagkagadan mo kagurang na, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ikamagdatong. Kaya kami nagrurum sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, ng dudulot sa iyong magkurangnan, kining tinapay nin buhay, asing kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nagikimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon ka ni Espiritu Santo. Garong dumakang kurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot, kay bakan sa mong Papa si Leon, sa mong Obispo si Joel, sin kang kabos na klero, siringman, garong duma sa imong pagkaherak sa mga tugang, nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong mga pinapamibi, ginigirumdom sa misang ini, asin ang gabos na gadaan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay ragi kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, ang gabos na santos, sa kaitupa, nagpagayagaya sa imo. Magkani kung maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umawas in pamaraway sa imo, siring man, huli sa akimong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakaman, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Narugduan kan mga nakakaligtas na tugon, na sa pinatuod kan Diyos no kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya na yaon sa langit, pabanalong ang ngaran mo, magdaton kahadean mo, mangyari ang buot mo, sa daga ninsiring sa langit, ansamong kakanon sa aldaw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samo mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami nadayo sa sugo, alang agawa kami sa maraot.
Magawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya man katuninungan, tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yeso Kristo. Sin kapangyarihan, siring manan kahunawayan, sa mga kapanahonan. Isu Kristo kagurangnan, nga nagsabi sa mga apostoles, tuninungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong banwaan. Simpapagkanigo siya mapatunino nga sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ni ka nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan pagkamot kan kagurangnan, mapasaindo sa God paman. Asin sa imong espiritu. Turugang sa pagsunod sa kagurangnan, magpatinawan kita kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you. Peace. Peace. Peace to all. Tugang o yan sa kagurang na nagsasabing magtubod sa iya, makagagibo kita nin mga darakulang bagay. Siya nagpaparang, nagasalan ng kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdago sa sakuyang aron, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kangawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi,
Mabuhay ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen. From
Luod po para sa pamibi sa Beleo. Amang langit nun, ang pagtubod na winaras masamo sa imong aking si Yesu Kristo, sa moyang tugang asin ang kalayon in pagkamuot, na pinalaat kan banal na espiritu sa samoyang puso, magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom sa kadayan mong madatong. Ang sa imong grasya magbagos sa mo, na kami da imapagal sa pagpatalubo kan mga banhi, kan marahi na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman, kan katawon asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon ng karatan, ang sa imong kamarawayan magliliwanag sa paman, ang biyaya kan hobeleo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan ning langit, ang siring na biyaya magpalakob sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asing katuninongan kan sa mong paratubos, sa imo, sa moyang Diyos, banal sa paman, ang kamarawayan asing kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita, kagurang na ng langit no na misteryo, lugod maging para sa mo, bulong ning kalagasin hawak, tanganing makisumaro sa sayang pasyon, sa pagpayag kan sayang pagagadan, sing magi mga paramana kan sayang kamurawayan, siya nabubuhay nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Tukaw po para sa nagkapirang paising. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa mga pro-seminaryo. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot man po sa 52,545 pesos asin 25 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa. Nagabot man po sa 5,596 pesos. Ang second collection, nagabot man po sa 42,340 pesos asin 85 centavos para po ini sa mga naapektaran ng bagyong Opong, Sunday. Siring man sa October 6 sa Kud 8, aldaw nin Lunes sa Kud Miyerkules, magkakaigwa po ng Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya itong girumdumon. Ang nakolekta niya ito ngunya na bulan ni Setyembre, halit sa tada canisters, igwang total na 24,102 pesos. Suma nagbalikan sa indang canisters, pwede na pong nakuwaon sa opisina ang tada canisters, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Oktobre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man sa Oktobre 19, magpuon na po ang novenaryo kan sa tuyang mahal na patron. San Judas Tadeo, sagot po ini sa Oktobre 27. Sa mga mauot po magiging novena as in fiesta mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Sa mga mauot po magbakal ng souvenir items, arugan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Mauot man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga minasunod na anonymous. 5,000 pesos, 100 pesos, 1,000 pesos, tulong 500 pesos, and 200 pesos. Salamat po at Diyos mabalus po. May mga several po kitang dapat ipangadyi, mga events sa tuyang diocese. Inot po sumaabot na ordination, deacon or sa pagpadi. Ni pong kasabay kang piyestata, no? October 28, apat garong candidates, pangadita po yan. Since digdi sa may Naga kang tiwi, gibo na pong quasi Paris, no? Another Paris in the making. As in, so, santo na pigapod millennial saint, si Carlo Acutis, yun po ang pangaran kan mismong Paris. Kaya mabilis po na pangaran agad sa bagong quasi Paris. Di ko po aram so mismong rito, pero ngayong yatang first week ang October para maginapos siyang quasi Paris. Pagkatapos kayan, Paris na mismo
So there are 3 steps para maging parokya. So mission area, quasi-paris, paris. Pangadita po yan, magayon ng mga positibong nangyayari sa tong diocese. Matinog na kita sa oring bendisyon. Kagurang naan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Nga pangibi, sa nudas sa Deo, si Mary Maria. Kamu bendisyonan, kay ban sa mga mahal sa buhay. Sangarang ka nama, sinaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Dinulutan ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan na sinpagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maray na banggi. Marhay na banggi po, Padre. Thank you very much. Salamat man po.